making God a priority this morning. Hallelujah. Hallelujah. Psalms 84 says, how lovely is your tabernacle, O Lord of hosts. My soul longs, yes, even thinks for the courts of the Lord. My heart and my flesh cry out for the living God. Yoga o awe,
e mana lo wana Paia fau e ngana Samoan o no mata tama mato talo foi le tua le taia Faatumuina le mato mafta tama matina me so go fai no mato tama le taia fafta le tua no ngale le no oyo mato te vi ai o le tua tama le alo male ngana Paia le tua fafta no kolofa fafta lo fa malo loma fafta lo wana le tua ya te mato Samoan mato tino mai ai fafta le tua lo fa malo loma ai mai se le ya spo e fa poco mai no mato so fu ma le ora fafta le tua ya te ya wana le se no yo wa mato te le fe no mato pese e ma malo ole e Paia la mala o fio awa fa ba na ma no mato tua fatasi mai le taia le tua amanuia le wesiti li mata mai tai le tua e foi le na to si fonga fa pena na fa mai na to mo rofi na no mato tamai amanuia la upu pe mato fa no mo le taia fa na file o pona fa to wa le tua e na tua mano lo na Paia Faatumuina no mato loto le taia ono lo suafa Yesu o mato ole
mafuta nita yao le ang le nei ma le rofa tu no le tu. Praise the Lord. Ye ni sila tu tele yo le manias. Fa yo le. Amen. Fa yo le tu o le mo pelo. Mo le malos. Tu te o mai si o ta tu lima. Ta tu para langa le tu se si. Wa o ia e ona le ora. E ona le malos. E o so malos. Marosi mai le tua. Amen. Tai le tua le tatu mai malotu ne tai au. Tato mafuta mai ne tai au le rofa mai le nei o le tua. La sua la tu Paia. Tato ra mai lao. Tato Efeso. Tai mo pinima le tua ne tai au. Praise the Lord. Fifire le mama nita yawe. Fafiloria tu tato maftana. Mai o sunga fei au mo latu fertua. Nan foi leo sunga ya wa mo latu fertua. Fionga ta kono to ina. Lona fertua ya mesio ti akono mo latu fertua. Mesio ta mama tua matina ma tu. E fia lava roto e tapua i le tua ono i hei tangata mato tupulau fatas. Nā tō te loa le paia mana mamaru o le atua. Amen. Whafta iei le atua ni nei tai ao le. Tana au ona i nao le tu mai fo ele. Tato ngā luenga o te paia. Au mafau ai le atua ne vaias. E malingi o loi mata. Whaftai le atua no whaonga inga tangata. Whaftai e la le atua le nei tai au. E ui ana maua le tino e tele o taimina ma. E whaftai lawa le atua o lona o lan whamalo o longa i lo tino. E meisi o le malosi o lo maua pēi le aso. Ma le aso. Ia e maisio na i o grandchildren. Baba ingoa. Whaftai e le li. Lo wala martina o le ainga. E lo iloa e ia mele tupu nei. Ki le ka ua fo i ai mele kup. E paola ukala mankua mai pea ula talo. Te mantua foi oe lau tatalo. A walu pese li nei tai au. Ta a mai ele atua le ne nganga ole alofa i loto li nei tai au. Au tatou ngā lulua i ngā luenga le atua. O maonga i o le apostolo Paulo. Tatou maua le whialu whanu. Tatou maua le ngā lulua whaatasi. E leise me mwhaia e au auna le atua. Tatou le tu whaatasi ma le au auna le atua. E le o se whaamitamitta la le au auna le atua. Ai wa mai le atua le nganga le lofa. Ina i o whailo atu i ate oe mau. I tatou alo lofa le au auna le li. 5 tausanga o tatou ngā lulue. Ai we va ai lona nau i le upo le ali. So se taimi la au ngai le au na le atua. E sa umatu lona ola mo tatou. Ma fuacha. Au ni yau se oli. Amen. Now ta inga fo now la fa nga luenga. Mai o tu watu le upo le atua. Ya au ni fano i tatou. Ya au ni avel ne ka le sia. Ma mea e whanoi le olo tangata. Lei o pule la o le lofa. E le lau ngaika e fwes kangaka. Anga o vai ngaka e lau ngaika. E ngaoki ai kuor pule la. Oki ai kuor pule la. Whaftai le atua nei tai au. Tato e ka le sia. Ka sia si fwes whaitau e.
te au mai le nei tae tu se Efeso, le olo tato ia ili tato au tua ni netau sanga. Ia Faatumuina oe, i le mana o le anganga Paia. Amen. Le ala olo tato ia ili tu se Efeso. Ia se sau foi fai au, ia koe fa sau le leile o kako kusi. A leo woso kase lau pepa leo ki oso ai lunga. Amen. Efeso e tolu an fai pue tolu. Efeso mta pue tolu fai pue sfulu marfitu. Ti tiro fai ale la fai tau atua. Ia nofo mau ke riso yo o tou loto le fatu atua. Ia maua o tou. Ma ia whaavaina i le lofa. Ko lua mea makau kia le kau mai e la fiong pa ia le atua. Ia te oe mau ia nofo mau ke riso i lo loto. Fai lo uso nai au tafa au koe whelua. Ngofo le lei. Ia nofo mau ke riso i o tau loto i le fatu atua. Ina ia maua o tau ma ia whaavaina le lofa. O le ngā ruenga le atua. E whailungo le lofa. So se a inga e whaavai le lofa. O se a inga maa losi na a inga. Amen. E o mai whaatasi, e o atu whaatasi, e o mai whaatasi le lotu, e o whaatasi le a inga. Pe o lau tū po se manatu mo tātou ni nei tai au. Ia Faatumuina oe mau le mana o le anganga Paia. Ana o mele na nau ai e sui lo nau so. E o no nofo i le whawhi o pito o lunga i Yerusalema. Na ia lato maua le mana mai lunga. Mana lea e te langona pe a sau te tonu o le whale. E alu lo a inga taimi te talo ai. Taimi whaitawa le upo le tua. E te langona le tua. Amen. E te ilo Yesu. Amen. Praise the Lord. Renga mo fai po e varva mai ai mau e o tole mana pe a fei fo le ngang pa ia lunga ia te o tou fai fo o to mo mau ia tau i Yerusalema i tai o malama Samaria e o e tulu inga le lalo lang ia nofo mau ke riso lo loto. Amen. Ele nofo ke riso ia kafa ai ngofo lo ko lua lo loko le ai o ke riso e nofo lo loto. Nofo la ke riso lo loto. E ma fana le lua ma ftanga ma lo ainga. Amen. Pe nofo ke riso te tono lo loto. Nofo foi ke riso lo loto. Ete amen. Ete amen. Praise the Lord. Pe nofo ke riso lo loto. Le ngofo ke riso. Ia ke ngofo a oe. E pule a oe lo loto pe ke amen pe le ai. Ai nofo mau ke riso lo loto. Pe yor pesel nei tai au. Ele leile. Amen. Waso on oli lo loto ya Yesu. Amen. Praise the Lord. Ia nofo mau ke riso yo o loto i le fatu atua. Fatu atua e mau wailo loto ya Yesu ke riso. Amen. Fa nofo ke riso i tono lo loto. E kire fai kio ai ma e fai upu ai. Amen. Al meta ua yo tatou loto au ona le tua. Ia nofo mau ke riso te tono o tatou loto. Wa o le tatou whatatali atu. I le taimi e toia fio mai ai Yesu ke riso. Si tia lana au Paia. Amen. Ma recognize fulu ma tolu fai pue tolu fai mai. Ia o tou mataala matatalo. Wa tou te le loa taimi e o mai ai la tali o tangata. Mai tō te leiloa le tuaso e o mai ai le ali. Amen. Ka kuke leo iloa. Au le lava ka kuke whakarikari. Pau le mea oe mau e whai. Whaangofo mau ke riso i tonu o lo loto. Anofo mau ke riso i tonu o lo loto. I leto e avanga lo loto i meo neila rang. Amen. Praise the Lord. Talavou. Mau Yesu lo loto. Amen. Ele ngat farsa ma wa Yesu lo loko ai o kulo ikua ia pulealo o fasi de finge. Le ai. Ai Yesu se ainga. O se ainga fia. Amen. Ai esta mais ainga o se ainga fia. Amen.
Matai o nā lua suma whawha I pue whasu manu mai o lea. Ia o tau matalai a wā tau te le iloa le tu popo le tu aso. E sa wai le atali o tangata. Nā ia se so na iloa. Au le aka kuk whakarikari. Pau le mea oe whai. Whaangofo ke riso I tu tonu o lau loto. Amen. Nofo la ke riso I tonu o lau loto. E whai kaulo kuspa ia. E ke kakalo ia so uma. Pe nofo ke riso I tonu o lau loto. Praise the Lord. Ai whai ele nofo ke riso I tonu o lau loto. Nana e ala e a kuilo o whai whiau. Ia e ka mo e ngā luenga. Amen. Mau ke riso. Praise the Lord. Mau ke riso lau loto te re whai tio. Kolosana mo whai pesfuru martas whai mai. Ia wha malosia o tōne malosi umalava. E tusa mare malosi ua sirisili. E iu ile o no sai umalava. Wha atoa toa lou fia fia. Ele o sau malosi. Ele o sau malosi. O le malosi mai le atua. Fikus fulu ma le kasi nge o kausanga. Le au ki fia fia le ali. E makuala ele ni akia. Taftai le atua lo mo intatu tamama atua. Le vo saula kako wolea. Amai le la saul kako lo. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Ia wha malosi o tō le malosi umalawa e tusa mare malosi ua sirisili e iu ile on sai. Mau ke riso lau loto. E ke ongo sai ia. O kala ka taku ia ke oi. Si e ke le pala I kala ka ngaka. Ngā whaku puinga lau malosi. Praise the Lord. Pea whai tangata o tala. Ngā lau malosi ia. Ngā lau ke langonga. Amen. Me le whaku puinga koe whatulai mai au ele atua. O ngā ngā kalai mui mui ia kia. Ele ka koe ka le sia vai ngala yo. Praise the Lord. Amen. Tupulo malosi mau ke riso ke fia o ke ori. Amen. Ke ori mai fia ele tua. Ka ko ai mele o kupu ska ko ku o Samoa. Ngale kongi al fal pui. Ke le poko, le si fautauta. Le se matala. A leo fai mele fiong pa ia le atua. Ia wha malosia o tōle malosi malava mai lona mana. E leo sau mana. O le mana le atua le ke malosi ai. Le ke pese ai. E pe pese tangata ma aleluia I le atua ma fuesa malosi mai le atua. Amen. Kaya uma osa. O ke ala le lima o saungi se kulo. Pega sa me fia pa o la sa. Ngofo ke riso lo loto. Ke le kuai mai se mea. A fai e kuai de foi la uma nge ka sanga la ke kuai mai. Amen. Fa malosi ka ko uso fa malosi mai le mana o ke riso le malosi ai oe e te ono sa ai. Amen. Praise the Lord. Efeso e tol fai pesur maleono mai ina ia fo ina mai ia te o tau e tusa, ma le faula inga o lona vi inga, e wha marosia o tau mea umalava I le anganga, I le tangata e te tonu. Tangata e te tonu. E malosi tangata mai tonu. Po le ale vai o lau tino, a malosi lau loto, ma nofo mau ke riso I tonu o tātou loto. Mai e fua ina mai ia te o tau e tusa, ma le faula inga o lona alofa tu noa, I wha marosi ai o tātou tangata I te tonu o le nganga pa ia o le atua le nofo mau te tonu I ate oe le wha marosi oe. Amen. Praise the Lord. Ina ia mawaa o tau. Whatuatua. Ina ia mawaa o tau. Me lea le onga ku mau kaka makua. Mawaa tangata matua I le atua. Onga lako whatuatua I le li. Amen. Le foi e yanga I kupulanga ye. E kau mawa mai kemingi ai lo malosi kele. Au leo fa malosi mai tatou le fiong pa ia le atua. Ina ia mawa o tou I le atua malona finangalo. Tatou tele o mawa ona selotu e te mawa ona ole upo le atua le nofo ke riso tonu I lo loto.
Whapena tu ina tu ai lo loto. Ia te ia. Lua koni te whāsul maleon whamai. O le mea lea mātou te le whaavai vai ai. A ua tau lava ina tau au ina umatu tangata I whafu. A ua whafo wina I tu tonu I aso uma. Whafo wina tangata I tonu I aso uma. Kau umaro lo malosi ka kou ye whafu. Amen. Ei ara kai mea kau umar ka manga. Ai au ku mai oe le nganga pai o le tua. E whaafo wi ngalo loko I kemi uma. Praise the Lord. Faatumu a oe le fia. Faatumu oe le tua I aso uma. I lo war whai mai le tae au. Malo moe atu le fiafi. Whapena on whamanuia le atua I ate oe. Mai ia maua o tau. Ka ua ia meo le maua matu mau le tua. Fatua tua I le tua. Mwhalangolango I le tua. O ia nate mawhaia mea uma. Tātou te maua mai ate ia. Meo ka umar ngaka I whafu. Ai whafo wina tangata I tonu I aso uma. Ioane sumar whawhai poe lua sumar taswa mai. O lea ua I ate au li polo a inga. Matusa iai. O ia lea e alofa mai I ate au. O le tangata I tausi I lana polo a inga. O le tangata lea alofa mai I ate au. Polo a inga lea tua lea tātou te whaitauina ma tātou tausi iai. O le mea nai maua e tātou le malosi. Ma whafo wina lo tātou tau lea lea yaso uma ma fua cha. Ona o le polo inga lea tua. Upo lea tua. Lea e whapena ona lofa mai a te tātou ma nofo mau lea lofa lea tua te tonu I a te tātou. Mai e lofa ngia o ia e lo tama. E lofa lea tua I a te oi. E le tu la fo ina o e lea tua. Awha mai o te alofa foi I a te ia. O te whaali at foi I a te ia. O whaali aku lea tua ia oi. Penga lea ka mama ngai ke wa aie. Amen. Whaali lea tua. So stangata e mafuta lea tua. E whaali ai lea tua. E whailo I a te ia. Me tau na savali ai. Me tau na uru fale ai. Nge foi vai aso la leska ko saunginga. Ai la ko fia le la ma o mar fesiau. Kakalo. Kalo ka ko e kale sia. Bolanga au ona tai me tula e foi fono nei vai aso. I le vai aso mo ia fa unga. Praise the Lord. Ia tatou mo pele nganga o talo le tasi. Mo ia ne e lua fai pe lima. Mai a ole tausi I lana fionga. E moni ua ato atoa le lofa le atua I a te ia. E moni ua ato atoa le lofa. Amen. Walu ngei kai au kaukala mele o le lofa. Angai ka ua kele le lofa. Praise the Lord. Kako vava ai aku I mei ua kupu ni ngei lalulangi. Ia tu mau tātou le lofa. Na lofa le tama ia te oe mau. Na ia whapena on tātou tausi pē le fionga Paia le atua. E le na o le sa te whaitau waile upo le atua. Aso uma. Praise the Lord. Tupulo marosi pē whaitau ina le upo le atua I le aso ma le aso ina ia tu ina tu pē lo wola mo le li. Amen. Mai o le tausi lana fionga e moni ua ato atoa le lofa le atua I a te ia. Amen. Ioane tolu suma leono. Ia wha vaina o tou le lofa. Wha vai le lofa. Wha vai le lofa. To se ainga e wha vai le li. O se ainga e mausali. Aftai a mata ma taino. Sulma le kolka o sanga ngof. Ma fua sea, fa vai le ainga le lofa. Fa vai le lofa. Ai lofa le atua, te lofa lo wa te lofa lo to lua, te lofa lo fa na. Amene. Fa penao na
Ia ile alofa mata ai ile alofa ia tupu le alofa I tono o tatou loto I tono o tatou ainga so se mea tatou te ai ia tupu pe le alofa. Ia tupu lo alofa e foa. Ele se ngol se longa I ngel fai au ko ai foa. Amen. Le ai e kupu alo alofa ia so uma. Praise the Lord. Amen. Pai puna sul marfit fa pe awa ele au ina mai ele atua lo na atali ile lalolangi ina ia fa sala le lalolangi a ia fa lo ina le lalolangi ya teia e au ina mai Yesu le lalolangi fa sioti tangata e fa taita to ile atua e fa manatu pe le upo le atua ya te oi ya oni tatu to ese ile mele wa ai Auni tatu toi fo iatu ile, le matango fie le lalolangi, ele se mea tatu te mau ai, nga lo makiva pe akako wukoi fo I kua le lalolangi. Amen. Aftai au ia ele atua wa ufalaina, ua mause ka alae la ukanga. Au kaimi uma, o le smoke kai kaimi uma. Amen. Mea nga sa kele la kupe aluai, o le kapaa malepia. Aftai le tua o usu pese vo le ato fale la rolang. Wa uma oi. Oi se sio o lo fa pe la rolang. Amen. Le afa mana tuatu le upo le atua ya te tatou ina ia I loe oi ma wele sau le atua na te fa sala tangata e oi ma. Praise the Lord. Ia fa ola ina le la rolang ya ke riso Yesu. Ai va ai keiming fa sa taro Yesu. Nga umanga kukui koe whaafaonga fōringa I lalo. Koe furia e lunga o mao se o sia umao fonga se itulo. Ma fua sea. Ma fua le lofa. Amen. Urunga ali ilaiti. Tu maulo o ainga le lofa. On moenga ile se me leanga. Kelo ainga e ma fua mai lunga on moenga on male perepe. Praise the Lord. A lea tau tino atu I luma o le atua ni nei tai au ina ia wha pēnā o ne sau le atua na te wha sala le laulangi a ia wha olaina. Wha olaina I tātou. Am ia oi mau e wha olaina. O ai u wha olaina o tātou e kāle sia ni nei tai au. O sori. Ngā oa uari. Ngā maa ua mamiri lau wha olaina. Amen. Wha olaina o makako. Praise the Lord. Ione sumar fai po luas fulmar to o le luka iva fai po lima sumaleon mai awa ile saula tali o tangata fa umatia ile ola o tangata a ia fa olaina luka iva lima fulmaleon le sau fa umatia tangata amen e ai oi mau ia sau na ia fa olaina praise the Lord. Ione sumar fai po luas sumar to mai ona tare to leo Yesu fa peato ya te ia. A fai e te alofa mai ia, a fai alofa mai se tasi ia te au, e te ausi e ia la upu. E alofa foi o ia te au. Amen. Mea ngā leka ko ke ku mau ele upo le atua, ma tausi tātou ele atua, ma fai ele atua, mea tātou te mana oai, a vatu ele atua, le wha malo longa ia te oe, ma fua sea. Anga leka kausi ele upo le ali. Amen. Fai tau le upo le atua te talo. Na ia whapenao na ia pēle lofa ma le anga le lei o le atua. Mai aure soani o le anganga pa ia lea. E au ina mai e le tama I lo ingoa. O ia lava na te awa o ia te o tau I mea uma. Mea uma lama wha amanatu atu ia te o tau. Mea uma ua o whai atu ai ia te o tau. Ioane na sumar whawhai upo e luas funmale. E ono. Male luas ful mal fitu. Mai o le tu ina atu o ia te o tau. Mai o te tu ina atu fo ina manuia ia te o tau. O lau manuia o te avatu ia te o tau. E le pe ona avatu e le lalolang. Manguia nga le kaku ke mau e le se manguia mai lalolang. Manuia mai le atua le o e whaolaina ma o whaolaina. Ma avatu ai lo se lau pasene I le atua. Ma tu ina atu ai lo uola mo le li. Praise the Lord. Amen. Filipi e whawhai po e fitwa mai ole manuia foi mai le atua.
O lo si lava I mea umai manatu iai. Ma leo ina ai ia te otou, I o otou loto. A toa mo otou mafau fau ia ke riso Yesu. Manuia. O le manuia foi o te avatu ia te otou. Leo ina ai otou loto, mo otou mafau fau. Mauna le fai tau so le fai au pea o temi e umari whamantunga. Le manuia leo le atua, leo tatou manuia ai, leo se manuia e pala, po se mea e wha umatia, au le manuia mai le atua, au auna le ia ma le wha maon. Ulu fale maia le fia o lo wali. Le lofa nao le atua e wha avai lo a inga. Le nao le aso nei a waso uma. Praise the Lord, wha avai lo a inga le lofa le tasi, Merika ko makua ni ngei kaya. Ia nofo mau ke riso I o tau loto e whātua tua. Ina ia o tau, ma ia o tau mawaa, ia mawaa o tau, ma ia whaavaeina le alofa. Whaavaeina le alofa. Le fine fo I le ana, tal noma Yesu, le fo isa whalonglongo e vai aso le ana, tau loto atu e whaifi au ia te o tau. Le kaimi ngā kalango ai Yesu ma le fine lea. Sa wha iloa mai fo le fine mea lai lono loto. E sa wha iloa tu fo Yesu mai mau pe anga iloa le whai aku ia ke oi. Amen. Pe anga iloa ka ngaka le e whai aku. E reo iloa e tina le o Yesu le la te tala noa. A wha toa iloa e le finge o Yesu. Inga o whai aku Yesu. Inga o aisi ma le finge e whai aku Yesu. Au le wala au o kange. Ngai sa wele inge. A wha mele lo matua. Le le sa utane. E ko o lima. Ka malo loa le nka uia Yesu. Marisi ka malo ko kasinga ke loa ngof. E lo sa ka malo. Amen. Fa mai le fa ipule e tols fulma leiva. Mai to Teresa Maria sa ile ai da fatua tua ia te ia. Malana up. Lale upu lea u fatua tua I tangata ni mai wana tau maia mea uma ia te au na o wola ai. Amen. Me ngā kako whawhkai ai kako lea tua o le kaime e ka ua kwai lea tua le mea ngai ke ola ma wola ai. Au wala ke ika. Amen. Praise the Lord. Au se wha manatu mas wha ailoa ia te I tātou ona I tō tele tangata ua wha ola ina ona o le mori maua tina lea. Amen. Ma fua sia ona ua salamo ia ma ua ngai loa anga me se ia ngafai. Amen. Ke lo ka ko e ka ko ke le oiloa ka ko me se ia fai. Mo ka la fa ia mo fa ngoi. Amen. De lo le lofa. Fa vai lo ainga lunga le lofa. To tele tangata Samaria na latu o mai ia ma latu ta tonu I le upo le tinale ma fua ona le falongo le upo le atua ina ia tu ina atu ai lona ola ma lona mane manuia ia te ia tapua ia o ia I le nganga ma saoloto le tatu tapua tatu ma saoloto mai le atua ona le lofa siri ese o le atua au ane e whangaloina se mele lei na totoina e o matua I lo loto ma lo fina ngalo. E to e mawhau ia ni taia. Amen. Mantua en tangata le lei sa ngalu lua I tato ngaluenga. Sinasi o tinei. Kasi ngaki ngā whaimele lei. Ha o le asor whaamangkunga. Kofu lau whai ngaluenga mlauna. Losa. Mele lei. Whanau mai lunga le lofa. Ke lang kupe alu ai. O le lofa ia le uma. Whai me le lau ona le atua. E maisa lau whai ngaruenga le li. E ala kaimi. E oso pele la. Kongo aku leka sanga fau wesi ki ngā whapenga. Amen. Patpati tina. Praise the Lord. Mas patpati vi ai le atua. Praise the Lord. Ia, palau atu e fionga te akono, mo le tātou na fonga.
sauni lau sfuluai mai se o lau la fonga lo loto malie ole ola au ona le tua le Faatumuina fai se me le mole ali man tua lau sfuluai fa penana fai me alofa le tua ni nei tai au me ua fo ia to le tua yo au ia one fa ngaloina le lofa o le tua ia te oe fai lau sfuluai e lofa le tua tangata fo i male malie le lona lot le tua lo mato tamae asi te vai ta uo la ngaluenga mati ngalue matu kala haula wa pio e Faatumuina ia te matu umalama le tua la pasifo matu kala tono ne tana tamae e ia yo manuia fa lua fa popo le lato malosi ngaluenga lo lato ngalue ne foi le tua ye la fo mai lunga pena ta vai lan le tua ye pelo wang le na manuia ye fio ma ta kono mole na luenga ta ua ni ta Faatumuina lo la tu lo fa ya troe fa ye lo na luenga male loto fia lo ma na manuia la fa na lo fa ni ta ono lo swafa Yesu amen amen sta tu ina lai fai vai aso ne no so vai aso to sto no ia ki ia la fa no ia fa penao na lenta to sauninga la solulu ia malo lord to asa ia o vai aso le to tele iniso ta to la oile ta to fontanga praise the Lord ta to tula mai lunga fa mole
Mato usuma le pese po elea. You pray for me and I pray for you. Kako wole fongo e mangua la ko ye o fontana. Thank you, Jesus. You pray for me, and I pray for you. You pray for me, and I pray for you. You pray and I pray too. Samoa